يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أدى الأمانة وبلغ الرسالة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Лакха волча Дала вай укхаза вӀашагӀкхетар, шо хьадахкар Даьла духьа хилда. Лакха волча Дала вай Ӏибадат къоабалдолда. Лакха волча Дала вай дуӀаш къоабалдолда. Из минбар тӀа хьа ца воалаш, из хьаяьккхачул тӀехьагӀа, из волноваться деш хул, из хьаяьккхача. ХӀара массахана дӀаволалуш тайпа хилац. Даьла раьза хилва шоана. Дукхачар дуӀаш деш, аз хьаяьккхарца из могаш воацаш хилар да. Лакха волча Дала диканца бекхам болба массанена а. Лакха волча Дала зе-зуламах лорадолда. Лакха волча Дала шун дезала, гаргара нах а, вай могаш боацаш бола нах а лакха волча Дала цу балех боахалба, лазарах тоаболба. Дала диканца бекхам болба. Лакха волча Далла эггара хоза хеташ, дезагӀа хеташ долаш долча Ӏибадатах, лакха волча Дала дукха дезаш долча Ӏибадатах да дуӀа дар. ХӀана аьлча дуӀа кхы долаш дола Ӏибадаташ санна, вай ламаз дар, марха кхабар, сагӀа далар, закат далар, кхы долаш дола Ӏибадаташ санна Ӏибадат да из, лакха волча Дала дукха дезаш. Лакха волча Дала сага цу тавфикъ денначул тӀехьагӀа, лакха волча Дала цунна АллахӀага кхайкар, АллахӀага хьаставалар, АллахӀага ӀотаӀар цунна дукха дезаш дайтачул тӀехьагӀа, чӀоагӀа бусалба сага дог хьаделаш, бусалба сага дог гӀоздоаккхаш долаш дола хӀама да из, АллахӀага хьо кхайкаш хилча, АллахӀагара хьо дехаш хилча, АллахӀага хьо хьасталуш хилча. ХӀана АллахӀа дукха деза шийга хьасталуш хилча, шийгара дехаш хилча. Лакха волча Дала хьона дуӀан жоп луш, хьона деза долаш дола хӀама луш, лакха волча Дала. Дунен чухьа а, къематден чухьа а. Лакха вола АллахӀ лай, АллахӀа дукха деза шийгара дехаш хилча, шийга кхайкаш хилча. Из хьабакъда адамашта шийгара хӀама дехаш хилча дезац, цкъа а шозза дехаш ла дукхаза дехаш хилча дезац цунна, хала хет цунна. Из хьабакъда АллахӀа дукха деза. Ӏа мел деха а лакха волча Дала дукха деза. Хьо ца дехаш Ӏийначул тӀехьагӀа, Ӏа дукха ха яьккхачул тӀехьагӀа лакха волча Дала хьона бахьан оттаргда шийга кхайкаргволаш. Е хьона хало яйта, е хьона лазар дайта, е хьона бала байта, лакха волча Дала ший дагавохаргволаш, шийга кхайкаргволаш, шийга саг, ший лай хьасталургволаш. Цудухьа лакха волча Дала дукха дезаш долча Ӏибадатах да из дуӀа дар. Элчано, صلى الله عليه وسلم, Ӏибадат аьнна цӀи а яьккхай цо, الدعاء هو العبادة, из дуӀа дар, АллахӀага кхайкар Ӏибадат да шоана из. Из Ӏибадат ший адабаш долаш, ший условеш йолаш, лакха волча Дала Ӏа хӀама Ӏа лорадаьчул тӀехьагӀа, из условеш Ӏа лораяьчул тӀехьагӀа лакха волча Дала хьа дуӀан жоп лургдолаш. Лакха волча Дала Ӏа дийхар хьона лургдолаш, иштта Ӏибадат да из. Лакха волча Дала вайга кхайкарал деш, шийга кхайка яхаш. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. Лакха шун Дала йоах шуга, йоах лакха волча Дала Къуръан тӀа: ادعوني, сога кхайка, أستجب لكم, аз дуӀан жоп лургда шоана. Аз лургда шоана оаш дийхар. إن الذين يستكبرون عن عبادتي. Сона Ӏибадат дара. ХӀана укхаза дуӀа аьнна, укхаза Ӏибадат аьннад, хӀана из дуӀа Ӏибадат долга лакха волча Дала хьабелгалдеш. Сога дуӀа дара, сога кхайкара, сога хьастабалара юхабетталуш бола нах, курал еш бола нах, куралца согара ца дехаш бола нах, сона Ӏибадат ца деш бола нах. سيدخلون جهنم داخرين. Лакха волча Дала сийсаза баьха болча, тоаеш болча жожагӀате чу бохийтаргба уж, йоах лакха волча Дала. Лакха волча Дала цхьан кхычахьа йоах: ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين. Цу АллахӀага кхайка, йоах лакха волча Дала. Шоай АллахӀага кхайка, АллахӀагара деха. تضرعا, шо ӀотаӀа долаш, АллахӀа хьостанна долаш, АллахӀага кхайка, йоах. وخفية, къайла. Къайла яхар хӀара да, оаз айя ца а кхайкаш, АллахӀага дуӀа деш, оаз айя ца а кхайкаш, кхычарна дӀахозар доацаш хӀама, рияъ хилар а дикагӀа да из. Къайла, тайжа долаш, лакха волча Дала хьостанна долаш, къайла АллахӀага кхайка, АллахӀагара деха, إنه لا يحب المعتدين, тӀехьа болаш бола нах, тӀехьа болаш бола АллахӀагара дуӀа ца деш, е цун условеш соблюдать ца деш, из лакха волча АллахӀага ва кхычунга кхайкаш бола нах лакха волча Дала дукха безаш бац шоана. Лакха волча Дала шийгара ца дехаш хилча, эгӀазвода, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. АллахӀа дукха дезаш, АллахӀа тӀехьа сий долаш долаш да, оаш шийгара дехар дукха деза, йоах лакха волча Дала Элчано, صلى الله عليه وسلم, ший хьадисагахь. Ший гарга волга хьахайт вайга лакха волча Дала. ХӀана аьлча шо кхайкаш дар из гаьна вац, лакха волча Дала из гарга ва, Ӏа дагахь Ӏа дуӀа дой, е кӀезига Ӏа шепотом Ӏа дуӀа дой, е хьа уйлаца Ӏа кхы а дуӀа деш, лакха волча Дала масса долаш дола хӀама ха а ховш, хьона гарга а волаш, хьона дуӀан жоп лургдолаш. Ва АллахӀ, лакха волча Дала йоах: وإذا سألك عبادي عني, са лаьша сох хьога хаьттача, йоах лакха волча Дала. Элчанга йоах, صلى الله عليه وسلم. Са лаьша сох хьога хаьттача. Лаьша, пайхамара асхьабаша Элчанга хаьтта хиннад: мишта ва из АллахӀ? Сох хьога хаьттача. فإني قريب. Со гарга ва, йоах лакха волча Дала. Со гарга ва шоана. أجيب دعوة الداع إذا دعان. Кхайкаш волчун дуӀа даьчул тӀехьагӀа цун дуӀан жоп луш ва со. Из кхайкачул тӀехьагӀа, из кхайкаш вар, цун дуӀан жоп луш ва со. فليستجيبوا لي, сона жоп лолда цар. فليستجيبوا لي, сона жоп ле, йоах лакха волча Дала. Сона мутӀахьа хила, аз яхар де. وليؤمنوا بي, соца иман дилла. Со бакъве, لعلهم يرشدون, уж нийслургболаш. Уж нийслургболаш. Нийслургба уж, йоах, сога уж кхайке. Соца цар иман дулле. Со гарга ва, йоах лакха волча Дала, аз нийсбергба уж. Саго дуӀа даьчул тӀехьагӀа, саго дуӀа даьчул тӀехьагӀа, АллахӀага из кхайкачул тӀехьагӀа, дунен чухь долаш дола хӀама, къематден чухь долаш дола хӀама, шийна хӀама саго дийхачул тӀехьагӀа, саг, масала, цунга гӀайгӀа еначул тӀехьагӀа, е цунгара къел еначул тӀехьагӀа, е лазар деначул тӀехьагӀа, е кхывола бала беначул тӀехьагӀа, моллагӀа долаш хӀама деначул тӀехьагӀа, АллахӀага из кхайкачул тӀехьагӀа, е гӀайгӀа а, бала, цхьаккха хӀама доацаш, паргӀата волаш волча хана АллахӀага кхайка веза из. ХӀана аьлча АллахӀага кхайкар шийна хӀама тӀакхаьчача хана доацаш, хӀана аьлча из АллахӀага из кхайкаш хуле, АллахӀага из хьоасталуш хуле, из дуӀа деш хуле, ше паргӀата волча хана, шийга хало йоацача хана, шийга бала боацача хана АллахӀага из кхайкаш хуле, из хало, из бала тӀакхаьчача хана цо дуӀа деш лакха волча Дала цун дуӀа жоп далара гаргагӀа да из. Цун дуӀан жоп далара гаргагӀа да из. Цудухьа АллахӀага из кхайкаш хилар из хана. Лакха волча Дала, АллахӀага из кхайкаш хуле, АллахӀага цо дуӀа дой. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: ما من مسلم يدعو الله بدعوة ليس فيها إثم ولا قطيعة رحم. Бусалба саг ма вац, йоах, дуӀа деш, шийгахь цо деш долча дуӀангахь къа а доацаш, гаргало хоадаьр а доацаш, إلا أعطاه الله إحدى ثلاث. Лакха волча Дала кхаь хӀамах цхьа хӀама цунна луш ма, бусалба саго дуӀа ма дергдац, йоах, лакха волча Дала цу кхаь хӀамах цхьа хӀама цунна луш ма. Фуд из, йоах? إما أن يعجل الله له دعوته. Цо даь долаш дола дуӀа лакха волча Дала укх дунен чухь, цо даьча хана, цунна дезача хана лакха волча Дала дуӀан жоп лургда цунна, йоах. Цунна саха деш, цунна жоп далар саха деш ма. ЦаӀ. ШоллагӀа: إما أن يدخرها له في الآخرة. Е лакха волча Дала къематдийнахь, цунна эггара чӀоагӀа хьашт долча хана, цо из дуӀа дар бахьан долаш, цунна дикагӀа долаш да, цунна пайданагӀа долаш да, къематдийнахь цунна хургдолаш дола хӀама. Лакха волча Дала е цунна Ӏазап юхатеха дале, е из даржа лакхваьккха вале, къематдийнахь лакха волча Дала эггара чӀоагӀа цунна эшача хана, цу хана цунна дуӀан жоп лургда, йоах, лакха волча Дала. وإما أن يصرف عنه من سوء مثلها. Е цо даь дола дуӀа мо масала, цо дийха дола хӀама масала лакха волча Дала цунна во юхатохаш ма. Нах цун лакха волча Дала цунна лаьрхӀа хинна долаш дола во, из юхатохаш, из лоравеш. Цу кхаь хӀамах цхьа хӀама доацаш лакха волча Дала витаргвац, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха аьлар цар, йоах: قالوا إذن نكثر, тӀаккха дукха дергда-кх вай дуӀа, АллахӀага дукха кхайкаргда-кх вай, АллахӀага дехар дукха дергда-кх вай. Элчано аьлар, йоах, صلى الله عليه وسلم: الله أكثر, АллахӀ кхы а дукхагӀа ва. Цу лакха волча Дала, оаш мел чӀоагӀа дехе, оаш мел дукха дехе, лакха волча Дала АллахӀага дукхагӀа да шоана дала, шоана дуӀан жоп ле, АллахӀ духьала камаьршалгӀа, массадолча хӀамагӀа дукхагӀа ва, аьнна, аьлар, йоах, Элчано, صلى الله عليه وسلم. Дохк Элчано, صلى الله عليه وسلم, дукхагӀа деш хинна долаш дола дуӀаех да. Элчано, صلى الله عليه وسلم, массахана дукхагӀа деш хинна долаш дуӀаех да. Анас бин Малика йоах, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, Элча, صلى الله عليه وسلم, كان أكثر دعاء النبي صلى الله عليه وسلم, эггара дукхагӀа Элчано, صلى الله عليه وسلم, хинна долаш дола дуӀа дар, йоах: اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Къуръан чу доагӀа, Бакъара сура чу доагӀа из. Лоаца долаш, дукха чулоацам, боккха болаш, кӀоарга болаш, дукха хӀама чулоацаш. Масала, саго: اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة, укх дунен чу дика далахь сона, цо аьнначул тӀехьагӀа. Дика далахь сона, аьнна, цу дика чу дукха хӀама чудоагӀа. Хьо лакха волча Даьлагара укх дунен чу долаш дика Ӏа дийхачул тӀехьагӀа, из да лакха волча Дала хьо могаш-маьрша вар, лакха волча Дала хьо гӀайгӀа-балагӀа цӀенвар, лакха волча Дала хьона во хеташ долаш дола хӀама лакха волча Дала хьона тӀа чу кхачийтар, е лакха волча Дала хьа дезал тоабар, нийсбар, е хьона дика гаргара нах балар, дика лоалахой балар, лакха волча Дала хьона рузкъ далар, хьо могаш-маьрша вар, массадолаш, из да-кх дунен чу долаш дола дика да-кх из. Цу цхьан дешаца АллахӀагара дехаш. وفي الآخرة حسنة, къематдийнахьа долаш дика мел да, лакха волча Дала хьо лесмала вахийтар, лакха волча Дала хьо лесмала цхьана лесмала вахийта, лакха волча Дала хьа сий дар. Эггара дикагӀа долаш дола хӀама из да къематдийнахьа чу сага дезаш да, мел да лесмала вахар да-кх. Цудухьа лесмала лакха волча Дала къематдийнахьа хьона лесмала ялар, дунен чу хьона дезаш да, дунен чу долаш дика хьона далар. Цу шин дешаца лакха волча Дала Элчано, صلى الله عليه وسلم, хинна долаш дола дуӀа из дар, йоах, дукхагӀа лакха волча Даьлагара дехаш. Лакха волча Дала, АллахӀага хьо кхайкачул тӀехьагӀа, АллахӀа ши кулг хьаллаьцачул тӀехьагӀа, Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: إن ربكم حيي كريم. Боккъала шун АллахӀ эхь хеташ, камаьрша ва шоана, йоах лакха волча Дала. Элчано, صلى الله عليه وسلم: يستحيي من عبده إذا رفع يديه إليه بدعوة أن يردهما صفرا ليس فيهما شيء. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, шун АллахӀ эхь хеташ, камаьрша ва хьона, йоах. ЛаьгӀа, ший лаьгӀа эхь хет цунна, йоах. Цо лаьца ши кулг хьалъайдаьчул тӀехьагӀа АллахӀагара дуӀа деш, АллахӀага кхайкаш, дуӀа деш. Из юхатоха даьсса, из ши кулг юхатоха. Цунна денна долаш, цо даь долаш дуӀан жоп ца луш, цунна хӀама ца луш, из АллахӀ эхь хеташ ва, цо ши кулг хьалъайдаь, из ши кулг даьсса цунна, из юхатоха АллахӀ эхь хеташ ва шоана, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, хьадис сахьихь да. Иштта саго АллахӀага из кхайкаш хилча, из дуӀа деш хилча, ший адабаш да цунгахь, ший гӀулакхаш, ший условеш я. Саго уж лораеш, цо уж дуӀа даьчул тӀехьагӀа, лакха волча Дала цун дуӀан жоп лургдолаш. АллахӀа цунна дезаш дола хӀама лургда цунна. КӀезига хӀама из дале, дукха хӀама из дале, моллагӀа долаш дола хӀама дале, укх дунен чу шийна дезаш долаш дола хӀама. МоллагӀа, кхыметтел, масала, маьчеш йоацаш ва сагӀа, лакха волча АллахӀагара Ӏа маьчеш ехар. Цу маьча дӀадаха бахтар дийца, из бахтар Ӏа дехар. Из кӀезига хете, моллагӀа долаш хьайна дезаш долаш дола хӀама. Рузкъа доацаш ва сагӀа, лакха волча Даьлагара рузкъа дехар. Хьайна дезаш дола хӀама Ӏа дунен чу Ӏа деха хьанал долаш дола хӀама. Деха йиш йолаш дола хӀама. Ӏа из дехача хана ихлас цунгахь хилар. Ӏа дуӀа деча хана ихлас хилар. Боккъонца АллахӀагара Ӏа дехар. АллахӀага тайжа волаш. АллахӀ бакъвеш, АллахӀ цаӀ веш. Цу АллахӀагара мара ца дехаш. Хьа Ӏа дуаш долаш дола хӀама хьа хьанал хилар. Хьай Ӏа даар, хьай тӀадувхар, хьай малар, из Ӏа хьанал дар. Ӏа лелабеш бола никъ хьа хьанал хилар, Ӏа доаккхаш дола рузкъа из хьанал хилар. Условие. ХӀана аьлча, цо дуаш долаш дола хӀама хьарам да цунна, молаш дола хӀама хьарам да цунна, верриг хьарамча хӀамах гу ваьв, аз жоп мишта лургда цунна, йоах хьадисага Элчано, صلى الله عليه وسلم, лакха волча Дала йоах яхаш. Цо ма молаш, ерриг хьарамча хӀамах хоттавенна вола саг, верриг хьарам хьалха хьалза вола сага цун дуӀан жоп мишта лургда, цудухьа цо леладеш дола хӀама, цо дуаш дола хӀама цунна хьанал хилар. Цунгахьа цо дуӀа деча хана аль-якъин, из дог тийша хилар. АллахӀа шийна жоп лургдолга, АллахӀа шийна лургдолга, АллахӀ камаьрша волга, АллахӀаца уйла цӀена йолаш, Цо дуӀа дир, АллахӀага из кхайкар. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة». АллахӀага кхайкалаш йоах, АллахӀагара дехалаш йоах шо, АллахӀа жоп лургда-кх сона, АллахӀа аз дийхар лургда-кх сона яхаш, цох тийша долаш. Лакха волча Дала дика ва-кх соца, АллахӀаца уйла цӀенъяь, оаш дуӀа дича, АллахӀага иштта кхайкалаш йоах. ТӀаккха шоана йоах: «واعلموا», шоана хилда йоах, «أن الله لا يستجيب دعاء من قلب غافل». Лакха волча Дала дуӀан жоп луц шоана йоах, гӀафил долаш дола дуӀа, гӀафил долаш дола дага. Яъни, масала, дуӀа ду цо, ну, кхычахьа уйла я цун, кхычахьа дӀаверзаш ва из. Ший Ӏомадаь, баганца повторять ду цо, ну, дог кхычахьа да цун, кхычо хӀамаш дог да, лакха цу мо долаш дуӀан жоп луш вац шоана йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Е لاهٍ, е кхыча хӀамаца машгӀул волаш, масала, цхьа хӀама деш, цхьа хӀама хьадеш из вале, цхьацца къамаьл дувцаш вале, из цо деш дола дуӀа дале, из къоабалдеш дац. Цун дуӀан жоп луш дац, хӀана аьлча АллахӀага уйла тӀаэтта, дега чура АллахӀа дуӀан жоп лургда-кх сона аьнна, АллахӀагара дехар да. ТӀаккха хьо Ӏа кхы а дехар да, Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «إذا دعا أحدكم فليعزم مسألته». ТӀаккха ший саго АллахӀагара дехаш хилча, мишта аргда цох, ший дехар чӀоагӀдеш, цкъа оалаш, шозза оалаш, кхозза оалаш, АллахӀагара дехаш, настойчиво дехар. Настойчиво дехар АллахӀагара. Е хуле далуча, ца далуча, мегаргдар ер мехь санна, иштта нийят доацаш, иштта уйла йоацаш, настойчиво лакхаволча цкъа, шозза, кхозза хьо тӀа а латташ, АллахӀагара Ӏа дехар. Иштта хьо АллахӀагара кхайкар. Вот. Цу мо волча сага лакхаволча Дала дуӀан жоп лу. ДуӀан хьо жоп луш долча бахьанех да саго лорадеча дика а долаш, хоза а долаш. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, Абу Дарда дийца долча хьадисагахь: «ما من عبد مسلم يدعو لأخيه بظهر الغيب إلا قال الملك: آمين ولك بمثله». Бусалба саг ма вац, йоах, ший бусалба вешийна цо дуӀа мел деча хана, بظهر الغيب, цунна ца ховш. Цунна ца ховш, ше цунна дуӀа делча ца ховш, из воацача хана, из волча хана, е цунна дӀа ца хозаш, ший бусалба вешийна дуӀа деш бусалба саг ма вац, йоах, цхьа лай, бусалба саг ма вац, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, малейкас оалаш мара. ХӀанз цхьа хӀаман тӀаоттадаь малейк да, саго дуӀа деча хана, лакхаволча Дала оттадаь малейк да, малейкаш да, цо амин оалаш. Яъни цо дийха долча хӀамангахьа амин йоах лакхаволча цу малейкас, цунна хьа дуӀан жоп лолда. Хьа дуӀан жоп лолда, АллахӀагара дехаш. ТӀаккха: «ولك بمثله», Ӏа дийхар миссел, хьай бусалба вешийна Ӏа дийхар миссел хьона а хилда аьнна, цо дуӀа деш. Цо амин оалаш, Ӏа хьай бусалба вешийна дийхар хьона а хилда аьнна. Цудухьа саго ший бусалба вежарий, воша вале, лоалахо вале, гаргара саг вале, могаш вола саг вале, цунна дуӀа дар, цунна дехар. Е малагӀа долаш дола хӀама, хьайна хилча бакъахьа хеташ дола хӀама, хьайна хилча бакъахьа хеташ дола хӀама, хьай бусалба вешийна хилча бакъахьа хеташ, цунна Ӏа дуӀа дар. Е масала, хӀанз Ӏа хьайна деш дола дуӀа, масала, Веза Даьла, зе-зуламах лоравелахь из, Ӏазапах лоравелахь из, лазарах лоравелахь из, вӀаьхийвелахь из, дунен чухь, къематден чухь сийсаз ма ваккхалахь из, е цун дезал тоабелахь, цун вахар тоаделахь, иштта Ӏа дуӀа дечул тӀехьагӀа лакхаволча Дала малейк оттаду-кх хьона дуӀа деш, хьона а хилда из мо яхаш. Амин оалаш. Цудухьа саго дуӀа дар, из цунна пайда болаш да, цун дуӀан жоп луш да. Цо яца цхьанне йоах, хӀанз из хьадис хьа а даь, мел деш йоах, цхьа хьехаш бераш дар са, йоах. Хьехархо ва из. Хьехаш бераш дар са, йоах, чӀоагӀа хоза оамал йолаш, чӀоагӀа дика оамал йолаш, чӀоагӀа дика бераш дар уж, йоах. Даьллахь, акхар дас, акхар цӀагӀарчар укхун дика воспитатель хила везаш ва-кх из, чӀоагӀа хоза оамал, нах Ӏомабаьб укхун дезал. ЧӀоагӀа дика хӀама хьийхад дас акхарна, иштта хеташ вар со, йоах, тӀаккха. Цхьан дийнахьа цар да хьавеначул тӀехьагӀа, бераш мишта деза, фуд хьавеначул тӀехьагӀа. ТӀаккха, ну, гучахьа иштта ва аьнна хеташ вацар из саг, йоах. Цхьа са Ӏаса хӀамаш доаккхаш, кхыдола хӀама долаш иштта вар из йоах, но геттара чӀоагӀа хӀанз уж бераш иштта хилар. Кучахь иштта хургволчар вацар йоах царна хьийха, е царна хӀама Ӏомадаь, цхьа иштта волчар. Иштта дика бераш да ераш, дий хьона, оамал йолаш, хоза оамал йолаш, дика долаш, иман тӀехьа долаш, чӀоагӀа бераш да ераш, фу бахьан долаш, мишта кхийда, мишта тӀадаьд Ӏа, аз аьнна хӀама дац, ахана даь хӀама дац аьнна, аьлар цо йоах. Ну, цхьабакъда хьалха денз хьадис хеза вар со, яӀни хьадис хеза вар со, ай, дуӀа даьчул тӀехьагӀа, кхычахьа бусалба вешийна лоархӀаш дуӀа даьчул тӀехьагӀа, лакха волча Дала малейк оттае, амин аьнна хьона лу из. Цудухьа сай лоалахошта дуӀа дора аз, аьннад, цар дезал из дика хургболаш, е из тоалургболаш, е нийслургболаш, е гаргарча наха цар дезал нийслургболаш, цар дуӀа дора аз йоах, из да аз даьр. Из бахьан долаш хила дезаш да-кх из, аьннад. Из бахьан долаш хила йиш йолаш да, хӀана аьлча массадола хӀама цхьацца бахьанашца дарийца. Цудухьа цо из дуӀа деча хана, цо из дуӀа дар бахьан долаш лакха волча Дала цун дезал нийсбаьб. Цудухьа лакха волча Дала вайна моллагӀча дуӀан жоп лургда хац, цудухьа вай дуӀа дар, вай дуӀа дукха дар, вай бусалба вежарашта, бусалба наха, лоалахошта, массанена вай дуӀа дар, из нийслургболаш, тоалургболаш. Цудухьа царна вай дуӀа дар, вайна воашта вай дикан дуӀа дар да из. Укх дуӀах лаьца дукха хӀама да, дукха хӀама, доккха Ӏибадат да ер. Цудухьа вай лаьжа лазараш долаш, вай хутбат а, ламаз а вай дӀаьха дац. Цудухьа ара латтачарна из низ лу я. Цудухьа вай хьабаьхкачарна хӀама хой, цудухьа тӀехьабиса боацаш вай хӀама дукха нийслу, цхьабараш нийслу тӀехьабиса хьабаьхке. Цудухьа вай аьннад, вай кӀезига хьалхадергда ламаз, хьалхадергда кӀезига хутбат, кӀезига дешаргда, ер кӀезига, ер лазар хӀама дайдаллалца. Цудухьа гаьна дергдац вай, лакха волча Дала вай дуӀашта жоп лолда. Лакха волча Дала могаш боацачарна моаршал лолда. Лакха волча Дала гӀайгӀа а, багӀа а бусалба наха а, вай мехка а, бусалба наьха мехкашта лакха волча Дала дӀаайвайва. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.